Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Калык фронтысь ӧнерчиос куштӥськем юртъёсты эскерон борды басьтӥськизы. Калыклы, тужгес ик нылпиослы, со объектъёс кышкытлык гинэ ваё. Та ар ӵоже отын куинь адями бырыны шедиз ни. Ӧнерчиосын ӵош рейдэ потаз Роман Вагинов. Союзной ульчаысь та юртэз лэсьтон ужъёс 80-тӥ аръёсы кутскизы. Соку та палъёсты электротранспорт лэзьыны ӧдъяло вал. Соин ик кулэ вал депо, иворто тодӥсьёс. Но Совето Союз куашкам бере ужъёс дугдӥзы. Туннэ та но мукет куштӥськем объектъёсты калык фронтысь ӧнерчиос эскеро. Мар кышкытлык луоз, Удмурт шаерысь куинь адями та объектъёсын бырыны шедиз. Таяз арын гинэ. Озьы, нош Россиысь эшшо но тросгес. Татын пиналъёс ветло, адями, то есть, вина, аракы юо. Адӟиське, та юртын пуш борддоръёсыз куашкатэмын ни, котыраз жуг-жаг люкаськемын. Нылпиос зэмзэ но ӵемысь татчы кожало, шуо объектэ интыяськем пыдйылчиос, бомжиос. Полтора месяца уже здесь живёте? Никто не выгоняет вас, да? Никто не проверяет, никто не приходит? Приходят. Кто приходит? Пацаны. А? Пацаны приходят. Подростки приходят? Да. Ясно. Много подростков, да, здесь ходят, бегают всё? Аж до 40 человек. До 40 человек, да? Кӧня таӵе юртъёс элькунамы, вераны шуг, эшшо шуггес валаны, ма луоз соосын азьланяз, яке соосты сэрттозы, быдтозы, яке йылаз-пумаз вуттозы. Ярам, котыраз кенер ке но ӝутыны тыршо, шуо калык фронтысь ӧнерчиос. Но со но егитъёсты уг дугды шӧдске. Таиз тани Камбарской ульчаысь объект. Архив вӧзын ик интыяськемын. Вот видно, что как-то это незаконченная работа, да, по какой-то причине, может быть, финансовых средств не хватило. Снос может осуществляться, допустим, за счёт застройщика, который эти нарушения допустил, но такие вопросы тоже могут решаться исключительно в судебном порядке. Туннэ кивалтӥсьёс азьын валтӥсез ужпум — та выллем объектъёсты ворсан, огшоры адямиос отчы сюрыны медаз быгатэ шуыса, шуо калык фронтысь ӧнерчиос. Озьы ик котькуд юртъя эскерон, лэсьтон яке сое сэрттон вылысь нимысьтыз ужан радлык юнматоно. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧролэн резиденцияз Балезино ёрос тӧроез быръёнъя ӧрилэн кенешез ортчиз. 16-тӥ гудырикошконысен 1-тӥ куарусёнозь вожвылъяськонэ пыриськон понна 15 куриськонъёс вуизы. Туннэ 14-ез ёрослэн азинсконэзъя концепциеныз тодматӥз. Ӧрилэн ёзчиосызлэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥз. Ватсалом на, элькунамы одӥг сыӵе ёрос, кытын тӧроез ялэм конкурслэн йылпумъянъёсызъя быръё. Ӧрие тямыс адями пыре, ньылез Балезино ёросысь но сомында ик элькун тӧролэн оскем муртъёсыз. Куара сётэм бере ӧрилэн ёзчиосыз ужаны дась куинь муртъёсты пусйизы. Со Кизнер ожгар пенсионер Юрий Новоайдарский, Дэбесысь депутатъёслэн кенешенызы кивалтӥсь Ольга Степанова но Пермь улосысь «Уралнефтесервис» огазеяськонысь ёзэтэн кивалтӥсь Роман Соловьёв. Кин соос пӧлысь кивалтӥсе пуксёз, тодмо луоз удмурт арняе. Ӧриен азьвалтӥз элькун кивалтэтлэн но тӧролэн администрациезлэн аппаратэнызы кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Смирнов. Со пусйиз, вожвылъяськон пыр ёрос тӧроез быръён умой палзэ гинэ возьматӥз. Конкурсэ пыриськемъёс пӧлысь дасо мындаез пӧртэм кивалтон удысэ синйылтэмын ини. Берло нуналъёсы шаерамы шыр висёнэз кутэмъёслэн лыдзы будӥз. Ижкарын паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонниын сыӵе улосчиосмы понна ватсаса койка интыос кылдытэмын вал. Санитар эмъясьёслэн верамзыя, та вакытозь элькунын геморрагической лихорадка диагноз сюрс пала муртлы пуктэмын ни. Мимален ӵошатыса, со кык но ӝыны поллы уногес. Эмъясьёслэн чакламзыя, шыр висёнэн туссэ воштыны быгатэ. Азьвыл аръёсы черламъёслэн тужгес ик лябӟо ке вал пекляоссы, али шуг-секытъёс ӵемгес кылдо вир берган сӧзнэтэн, тыосын. Котьку сямен ик, туэ но шыр висёнлэн вирусэз паласькемъёс пӧлын трос сад-бакча возисьёс. Соин ик ӧнерчиос улосчиосмес чылкытлыкъя куронъёсты юн быдэсъяны куро. Ӧнерчиослэн чакламзыя, сад-бакча вакыт йылпумъяськиз ке, висён чигналоз, югдур тупатскоз. Нылпиослы ватсаса тодон-валан сётонлы нимысьтыз саклык. Со сярысь вераськизы дышетӥсьёслэн гудырикошкон толэзе ортчем конференциязы. Якшур-Бӧдьяысь ватсаса тодон-валан сётон центрын кылем арын 1700-лэсь трос нылпиос куать ӧръёсъя дышетскизы. Центрын сяна, занятиос кружокъёс ӵотын нуиськозы школаосын но. Кылем арысен таӵе амалэн ужало нылпи садъёсын ӵош. Туэ вить номеро нылпи садын удмурт кылъя занятиос кутскозы. Кык пол чабо йыр вадьса. Одӥг, кык. Кык пол чабо азьпала. Одӥг, кык. Якшур-Бӧдья черкогуртысь 5 номеро нылпи садын удмурт кылэз 10 арлэсь ятыр дышето ини. 5-ысен 7 аресозь нылпиослы чаклам «Мынам шаере» нимо программаез гожтӥз занятиосты нуись Роза Погосян. Тодматско ёросъёсын, каръёсын, Удмуртиысь потэм дано адямиосын, адӟем карымон интыосын. Каждое занятие пыре кӧня ке кыл. Словарные слова шуиськом асьмеос сое, кыл. Вот тани али отын тоже ошемын, адӟиськод-а, анай, буёлъёс. Каждое занятиелы кӧня ке кыл, 8, 10 хотя бы. Со кылэз соос быдэс арня дышето монэн, мукет воспитателен и ещё помощник воспитателен. Школае мыныны дасясь группаысь нылпиос удмурт кылэз волято арнялы одӥг пол. Бадӟым люкетэз сӥземын удмурт шудонъёслы. Максим Перевозчиков удмурт дуннее выжыса, вормиз аслэсьтыз возьдаськон сямзэ. Семья — это вся родня. Вераськыны татын умойгес со кутскиз, общениез татын умойгес луиз солэн, пиналъёсын шудыны радъяз. Нош туэ удмурт кылэз дышетонъя часъёссы йылӥзы. Сыӵе луонлык кылдӥз ёросысь ватсаса тодон-валан сётон центрлы луыса. Табере покчи группаосы ветлӥсьёс но арняяз кык пол удмурт кылэз ендыртозы. Та иворлы шумпотӥз Арина Поповалэн анаез. Табере гуртазы удмурт выжыкылъёсты лыдӟозы. Гуртамы вераськиськом ӟуч кылын. Малы ке шуоно, папамы кузпалы вераське ӟуч кылын, удмурт кылын вераськеммы уг лу. Бабушмы вераське удмурт кылын, бабушен вераськиськом, пиналмы кылэ. Шумпотӥсько, пиналъёсты но дышетозы анай кыллы шуыса. Одӥг ар ӵоже нылпи дышетоз, тодаз ваёз кыл бичетъёсты. Пудо-животъёсты, сяськаосты, нымы-кибыосты, но пӧртэм кыл бичетъёсты. А кык ар дышетӥз ке нылпи удмурт кылэз, со дышоз вераськыны, предложениосын вераськыны, лякылыны кылъёсты. Часъёс йылэмен визьнодась выль темаос ватсан сярысь малпаське. Со луоз нылпи сад но гурт котырын пӧзись улон. Ортчемзэ тодэ вайыны юрттысалзы удмурт мультфильмъёс но тест амалэн компьютер шудонъёс, шуэ воспитатель. Нош соос садын ӧвӧл. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инкрустация амалэн вырон но пужыосын керттӥськон ӧръёс ужаны кутскозы коньывуон толэзьысен Якшур-Бӧдья чеберлыко киужъёсъя центрын. Выль киужъёслы нылпиосты дышетоз куроен вырись усточи Ольга Перевозчикова. Выльёсыз радын азьланьтӥськозы азьвыл аръёсы мынӥсь кружокъёс но. Кылсярысь, куролэсь арбериос Якшур-Бӧдья черкогуртын улӥсь нылпиос витетӥ арзэ лэсьто ини. Яратоно удыссэ нылпиослы но кельшымон карыны усточи пӧртэм амалъёс утча. Таӵе панноысь адӟыны луэ, кыӵе тысё будосъёс вань асьме шаерамы. Адӟытӥсько, что от узелка до узелка соос ӝужытэсь, бадӟымгес уж можно лэсьтыны шуыса, татын пичиесь но. И кызьы ке озьы луиз да, то, что именно кудӥз вакчи, кудӥз кузь, луиз, что рош самый ӝужытэз. Может, арез сыӵе вал. Но ӧжыт соослы тоже мед валалозы шуыса. Али ваньмыз уг но верало ай, кытысь со ӟег но, кытын со будэ, кытысь октӥськон. Туннэ Ижкарын пумиськон ортчоз. Ӝытэз радъя «Кенеш» журналлэн редакциез. Отын тодматскыны луоз «Будӥсь куараос» номерын печатлам ужъёслэн авторъёсынызы. Со быдэсак сӥземын егит гожъясьёслэн творчествозылы: Дарали Лилилэн, Мария Векшиналэн, Михаил Михайловлэн, Елена Пушкиналэн, Анастасия Шумиловалэн, Пелагея Куликовскаялэн но мукетъёсызлэн. Табере спорт сярысь. Элькунын 16-тӥ куарусёнэ «Кросс наций» ортчоз. Спорт ужрадэ пыриськыны муниципал кылдытэтъёслэн куриськонъёссыя 10 сюрслэсь трос адями мылкыд кариз. Кылем арын вал 8 сюрс. Туэ нырысьсэ «Кросс наций» Дэри ёросын но ортчоз. Юски школаысь спортсменъёс мыло-кыдо дасясько ини. Значит, больше обратить внимание на прокат, на прокат. Толчок палкой до конца, до конца. И вынос палок. Понятно, да? Валерий Горлов физкультураен дышетӥсь, со ик тренер, со ик школаен кивалтӥсь. Трасса вылэ потон азьын пиналъёслы валэктонъёс сётэ. Покчиосызлыгес мукет уж: пуксьыса бадӟымъёс шоры учкыны, чакланы, соослэсь дышетскыны. Куасэн бызьылонъя секци Дэри ёросысь Юськи школаын лымытэк но ортче. Пиналъёс лыжероллеръёс вылын бызьыло. Лыжероллеръёсын как бы шуггес ветлыны, усид ке, вӧсь луоз асфальт вылэ. Вот. А лыжиен легче, как бы, мыным привычнее. Нош усьыны дышымтэ вылысь зэмзэ но кема ӧвӧл, но чидан но тыршон ваньзэ вормо, шуэ ӟуч визькыл. Данил Кольцов ёрос ӵошатсконъёсын тужгес но ӟечсэ куинетӥ инты басьтӥз вал. Элькунын нош вормыны ӧй быгаты на, шуэ. Виктория Ложкина ке одӥг пол элькун ӵошатсконъёсын пыриськыса витетӥ вуиз вал. Собере мылкыдыз туж бурдъяськиз, табере азьпала бадӟым планъёс пуктэ. Ну, тани потэ мынам на лыжницу мыныны, ну, если ӧз пӧрмы ке, то мукет интые. Ну, мыным кельше, потому что, ну, пӧрме мынам, для здоровья со мыным юрттэ. И мон тани лыжиен ворттылыны кутски но, мынам сыӵе ваньмыз умой луиз, сыӵе настроение но каждый день умой, сыӵе радостно, вот туннэ тренировка, всё, тренировкае мыно ни. Юськи школаын 137 пиналъёс дышетско, соос пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз спортэн эшъясько. Ваньмыз со Валерий Горловлэн тыршемез. Со ачиз но пичи дырысеныз спорт трасса вылын. Али но пиналъёсын ӵош бызьылӥсько, шуэ. «Кросс наций» ужрадэ юськиос одно пыриськозы. Школа автобусэ 22 адями тэре, сомында кузя ик мынозы. Ми чакласьком, кыӵе кин пинал кыӵегес результат может возьматыны, и со ӵошатсконъёсы быръиськом ини золъёсэгес, золъёсэгес, чтобы лябъёсыз мед соос сьӧры кыстӥськозы. Вань али тани пичи нылъёс мыно милям туэ арлы. Мон малпасько, что соос тоже умой должны бызьыны, ассэс возьматыны, призовой место басьтыны. Азьло аръёсы «Кросс наций» ӵошатсконъёсын Юськи пиналъёс вормылӥзы но. Тренерлэн аслаз нылыз покчиос пӧлын нырысетӥ вуиз, мукетыз нылаш кыкетӥ. Соку Ижкаре ветлылӥзы. Нош туэ нырысьсэ дэриос асьсэ ёрос центразы бызьылозы. Соин валче юськиослэн вормонъёссы тросгес луыны кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.